Athiani ni bamukirete kwateba ndena kwiko wabitiba yamundane. Nondo ende season inewezu. We na kwa season ino kumnyana nya kwetha bina. Nukwenda kwa mamboni. No ligana no kwenda ya. Bukira kuwanya. Baba mudine kwakwa. Onene kibalua. Pendo mai ma. By the way. Owe kumuntu kadike balua. Ono kwa imakwa kumethemele. Ange magadio ga ibalua ni zike zo mino ya. Na sio ikezo mino kana maka mobanda. Maka mobanda. Oke balua jambi ya wibanda. Oke ndo kibalua cha ubanda. Kibalua kikoga. Nisia mea. Kibalua cha ububa. Nijoke nisia bubwa. Kibalua ende cha kuambia kuemea. Oke zo kutoka mbwa ndiye. Oke kwa mundo yuko ya kwa kutia ningi. Zezu member nende izaza mugita bya ngilini kwa kumondo wala tie twinge na tumoga tameo ko ne juo gizeo anza mena nda ya mono mudhi ya nda kendo kwa kutona kuona to mwandikite indi James sajua kweta awisi weke balwani akweta magusa ay magusa magusa we aya bana mudana twetinde ba ngwe yawamba tabu yende ta mundu indi mudana lo kwenda yenda mundu go education ngwasia ngwe yo ukaumya nde wambatetie ndo wambatetie na ibunzwa tiko imoto to imokangani ya nisi ya mbemba akenda kindu ezila kwa good ndo abanda ana wayo bandete lakini de yayu mbemba ibya kana kandi wakana ibya kamundu ko kitomba none waye ya konoka jemo ala izindu kwa ala wina magusa ngena jemo jemo ndo kwa ai kwa munona ku ndo na umela mundu makanywa jei zini mudhi yo ni mudhi watu hii kwani kwa wewe umela mazange kwa wewe hapa ni mundu tu na wanabala wewe anu badengeja abana likao kuku kwane sumya kutu yandu likao bubu na ko ngeti yosuba ayizuno wamalunganga likao bungeti yomwe ona no kweta actually movie ayenda kitu kwaku akwita kukumekala inainde education introduction kedia classmate ana ndo azomana na imoe atubalo kazi kurubalo jaidiote ne jogo jua na umudhini very sharp no ndeza sia monoma ndone mako ni mwana munana ne mbuzi yakwa zini mudhi yo introduce zini mbuzi yakwa ngenaye yu njemo kwa ukiye bako sisi TV ndumute wani ngena kwa classmate wakwa wona uninyo ate unywa amuza ajao kewe tio kyote otaye wezira wena poison killer eswi miao hai nengala yon hai leo ni miao kala ka utumwa kala ka utumwa mukazi kala ko kwiti kamela weta ka buzuzi na mundu ni mumila na kwenda kindu kwe kana uruwe kianda kakatila wo kati loyu ana experience ana mundu akala tawaya mai alimu wana mlambo wewe akaleta tawamele kisinga ana yo media bangola roko nuzalia ano nake no kena dilo ilo po
Kalanga. Enga kangi. Ria. Ya mupiye imwe. Oya syindu hizi. Syindu sya muthemba na kuye. Sio nyoki waume. Nyoki waume. Sirizi ukubiri. Ukubiri matema. Saizi onyite hizi myaka ile nataka kuthoya. Mzindu one tema hivya. Wewe kibalwa ni kwake. Umwita siambao. Ikanoti ukathoeka kabuzuzi kauka. Ikanoti one we na yone. Ayoneka. Lakini yino kukonya ndekabeba sietema. Monenge bia. Onanga mbia no itu ile la kazama. Ana mani o. Ana mani zile ilo ya ngama. Ana mani munana ni mwizi munaye mutangwa. Enya kwa ni mwako mamanzi aita mama. Nikasauka ng'ombe lo. Elo mwitango. Akauno mbuyo akwa yinga ngalonga bwito yu. Nithi kwa mutumio ne ko nithi kala. Nundo ni na emewa. You ni teve akwa. You ayatabia undu mukilo wo. You ambe mukandea. Mwase nenuke. Name watio. Munenge wangi. Ndendiwa ntienda kala meza yake kabaka ya kweke kala zinde. Nene tu kukula zinje moi. Nene zile kwa. Nona no akunu wana simbia metau asi nana nemete nana ni nene bete mizini zo kutadia ni kutwika ni kwizo kutwika yakitheka kwithia muthanga ndutiyoga ndutiyoga no bande esi mete tukata totema ni sinu bata no beba cia maka inu kata totema yendetu ni munda kuno ni very fertilized in future munda sinu kweza kwete thina Lombra kwa tuwe bune tuo neno ni nona atatete by the way no kufeli kwa kawaida ana kwa binda imo na aiko mundu aino kubitu cha mundu bitu kana zia kina lakini yuse wala wevo yu nikona yu ile sio ndani sisi sio ndani bate ni taboyu si buluga nyu na sio ngombe sio kwa imeoko yu nguwe aiwa ndo suka la wetata dina ona ninya ngapo imeoko ngana nguimie ngonyondo toka ubanda ndangi ukakwata lewi ona kwa ndio la lewi hindi ukula se bantu kutyo ningi concentrate together kuna watu mutia ningi ningi wizi you the more see the year si emeko mna mbolea yinjo kwa kuimia zingi toka tulumwana bolezi on the one wakela you asa ata imea wiki ndu na duma ni na soba wiki ndu soba kindu akatano na you pendo okimbia pendo mbia ukenga ekakumia Okay, by the way, wenda no kukenga. Unaona onuza tukabuzuzi tutu. Kaune kapona zeli reality ya maisha vawe. Yuso bana goka ukenga. Ukaonenga comfort. Ukona hata huo mwana muthiyo. Kuingi. Ana ng'ombe zisi kukuzia. Ndetazia kwa shule. Bemba tudu kwa. Yewe no ndo yoki. No ndo yoki. Ng'ombe zuko mia na sindo ena. Sienda ni laije nuru ne ziawa. Ng'ombe zu ziawa ziaga mwana ya mwetu itu. Munenge wangi ata imyawe. Oda aliye te wasi ya sikugwivya wewa. Weza kwele ing'ombe mundani. Ngataita manga. Ayuna nenga di. Singe amana nozu kwa jo imiro gogo yuma. Ana ukai kome. Sasa badala vinda. Badala vinda emaki balwa baba. Onoka imakwangu. So kule watu ningi. Leza katano na ya mudeko kafunga deta waboni. Mukamba mujanja.